Ayo akhirnya kita bagus. Barzan. Semoga nipige kura kwanza. Napigia hapa ndani. Welcome. Stanzia pale. Unaambiria ma. Era yoka. Ndio comment ali erembe. Yemono sana kurwa ase studio. Iga story na se egetugyo kwa kachikura kia Nyakunguru ime ya constituency ya Bobasi asebono eregatie bituo birie byanyara ko babiko ene kianga ndigenda to ko babigwa kachikura chiaba kurema mbi totige to ko bagaiga nigo morembe onyare ko bakorekana nando inyore kuru sikira tonya ko batogwetana na ebituo ao likwene kianga komanya na kyo bachori bagendrete amangana onsiniga nyare ko ba iyo morembe mono no nyana bo tonya ko batogwete ensemo yenyansa kia se tonya ko batogokwana na bange abanyara ko bako ene kinga chikura niko chigendrete ase obuagare ase egetweke Kenya Nyakunguru ekyokere ime ya Baschache ward ime ya constituency ya Bobasi ngati yebituo biriabono binyare ko bikobekwa kando gutwara ange kura omo governor yokubikiro kibo governor Paul Simbarati diganyare ko bagwika ase getweke chinga kichinga cyanyare ko bakigweta no ari gaiganere kwene kenganyare ko bagwaka ekura yaye kurumambia nigo tuapiri ko batuko muganya kurendo nyare ko bagwikirana inyorabo igo chikura echinigo cyanyare ko bakigwa kwa ase enchira yo bwasio ku na boigo ko enekia inga chinchira chonsi cyanyare ko ba Chomorembe Baschache ward ngati yechi ward isano na isato echichire ase constituency ya Bobasi na boigo igo ebwate chikura gwetani go sase getweke Kenya Kunguru igo kebwate gwetani chikura chimi isano na ibere likwenekia buna Obochori banyare ko ba boko ba bua abene ngotwatika ko batogotebinga ndogenda to konyuria na gotebia manga yagenda to bagagwatika korwa ase chinsemo awane na se ebunge eye ya Bobasi elinde na inwe munyara ko mokomanya nara yo agenda to ba gagwatika Basi constituency ngatwatika goteba ngati yo constituency chiri kianda chiri ase county ya Kisii chio obono anene igere constituency enene usikurigireria na boigo gati ya barayibali bako babakorigia ekero kyobo chumbe ase constituency niko bali gwetania 15 na babere abono bakorigia ri bakaria bene gosembanyara ko bagochorwa na bakichukura bachikoba bagotenera constituency ya Bobasi inyore constituency boigo bwate anene abarwaniri babere bo governor ase county eye yawo maigantu atika ko batoko batebia gati yabo no murwaniri wekero kyobo governor ase weterase kiama kiriagia Jubilee oyo ore quiz obure nere onyara ko bagako nere na akuru ase constituency ya Bobasi kura yaye natwatika ko bwatiga yari nkase semeria yansaki kratwaru roko ko taranyara ko bago ikirana nere gwaka ekura yaye ya bene na bigoboniga omurwaniri oyo wekero kyobo governor Paul Simbarati boikonera na akuru ase constituency ya Bobasi
iganyara ko bagoika iga ase skuru ya Nyakunguru chidaika chinge chenya ko bachigweta na rinda kwenekia munane ko bagagwaka ekura yaye igo twatire ko batobatebye kurumambinga twa nyaryo ko batogwetana na ase ebunge ya Bobasi turanyora muchando onde korende ase abera tutotonyara ko batogweta chi station chigo chenyara ko bachiko igorwa ase chinsa chiri chibwenete korengana no moroberi orwe kyombe kya Obochori ne chindebe Gusii chinsa 10 na ibere chamambia nigo ebitu byanyara ko babiko igorwa na koenekia bunabono byanyara ko babiko igorra abakichukura banyara ko bagosoa na koenekia banyara ko bagwaka chikura chiabo gochiase abarai anene baranyara ko bakoenekia buna banyara ko bakora ase miaka 5 ere motu chitariki nkienda cy'umutinyo 5 na 3 mwaka bachiri bubere na 22 etariki anene ensi ya Kenya bono inyara ko bagotegerera na kurigireria nga ikigosekera nyara ko bakegosoka kubwatekana bono ne chikure chigendere ko bachigwa kwali tuko oria arero constituency ya Bobasi nigo igere ase constituency chitwate ko kubatebira ase history kubatekana bono nagosokia abarone babere bekero kyobo governor ase ensemo eye eliona ki orochenga igitaseni kya Ndizi television to nyara ko batoko baenekerenga tonera ko batoko baretera amangana ya AM ase AM na kwenekia ngatwa abatebiri ariyo kende agenda takoba gakobwatia Bobasi constituency Kings Kita amangana ya internet amangana mtandao taraba muchando ase bitu autonyara ko batiwe tanto nyara ko bato kuana na bangina bagatu abagaka abagotu banyara ko bagotene kerenga nonye bono bagotumia emitandao se o technology yenya ya digital ebiara byabo nigo bikonyara ko babikoene kiabuna byanyara ko babiko aka ekurabu yampa ke babiri batatu igam abanyara ko bakonyora obokongu ko babo igokingo tebieka ti challenge use kama kongu alitwanya ko batokonyora ebitu atwanya ko batokweterera mparo igo bakichukura twanyara nga igo baika ase bitu byabo bigwakira chikura banyara ko bagotebwa marieta botayoga iga banyara ko bako nenu abono ko kwereriwa chizi polling station chiri babwena ko bakwenda bagwaka chikura okorokananga amarieta abona bokonyora igaruete ase getu ekemo akairo guchiase egetu ekendera kiri kesi cyarenge chingusu sana chibono cyanyara ko bachiko enekiwa na abateneni Obochori bo IEBC yamano sana bono koruga iganya kunguru igo inde ande togende ase na kwenekia abuna Obochori banyare ko baboko ba ase enchera yobwasioku anaboigo enchera ere yomorembe abo bisabari bo kwenekia buna omorembe onyare ko ba ago ko ba ase bitu no bare brara buruburu chinde echionsi chikwenekiwa ase bitu ebionsi ebitu anyare ko batogo tarera na kwenekia buna anene chikura buru chenere ko bachiko korekana ge ko gera abantu go bago sororo banyara ko babako wabuye kabisa ase bana ko bakororia bakachikura chiabo banyara ko bago soka na bayigo banyara ko bagotebwa abangeni go banyare ko bagotebwa banyare ko bagwa kachikura chiabo baruo ase ebituo biria byobwa kichikura yongati ya mange togenda to bado ko bwatereria anene kurwa ase constituency ya Bobasi ase bono jidai kachinde chonsi ntomo toganete wose ntomonyore o morwaneri oyobekero kyo governor kurwa ase county ya Kisii anyara ko bagakura gwaka ekura ya yento genda ko batu ugukwana monere kero kende atutebi abere atotora kina inkati ya mange aitogenda to ko bato kwenekia ngatwa kubwatiri kurwa segeta senikia Ndizi TV nkagete mugenda to ko bamuko igwa ko yarigireri na ko yabwatia ya mo ase ya mukuru ase constituency ya Bobasi ase bono togenda to ko bato kwenekere ngatwa bareteire matangazo ayemo ase ya mukuru ase county ya Kisii na ko semia amange aliyo agendrete ko ba agagwateka ase chinsemo igotore ase getu keri Nyakunguru ase
sebono omurwaniri w'ikiro ky'obugavana Paul Simbarati anyale ko bakagwikasa chingo kichinge chenyale ko bachigweta na koene kyanga anyale ko bakagwaka ekura yaye chiraika chinde chonsi basokale kurumaigana ndeke gima elindo tonyale ko batokorana ki ekogendra akorakana ngakuruga iga maiga timenyete gose uyobate kamera agendra ko bagatorokia amange ayagendre tonyale ko bakagokora bono gwaka ekura yaye osokire ayangati yali togenda tokobatu kubwatiria tokwendekeria nga anyale ko bakagogochira ase enchira ya bene kurwa segetaseni kya ukiandizi television togenda tokobatu kwebanga osokire bono ngukwana tole amonere omrai simba abono ochirega togenda ko tokobatika ngotora ya kubwatia kurugaiga torega iga ukurira gwaka ekura yaye bono ashimango kwanare amo maiti gose ubate kamera igereria linde tana kopatu kwebanga okoranga nara kobaga goika ikachinde chonsi kuruboniga nara kobaga ukwana nabariki bamangana amaya ayemo ase ayemo kurwa ase gipaseni ya getembe is that they are voting in their respective polling stations. Basically, that's what I can do. And I would want to say my expectation is that every person will come out. We have facilitated people, those elder ones and the sick ones, by making sure there is available transport for them to come and vote. Therefore, I'm hopeful that by the end of the day, there will be a good number coming out to vote, because it's about their future, it's about our future, and the nation as at large. I'm happy that I've casted my vote this morning, and I'm urging my village men and the county as a whole, as in the country, to come out and vote. This is what I can say. Another question? Kwa Kiswahili tu, umepiga kura yako, process nzima imekuwaje kupiga kura na matarajio yako? Nataka kusema kwamba nimeamka, nimekuja kupiga kura. Nilikuwa nangojea wazee kwanza wapige kura, na niko na furaha kwamba nimepiga. Nimeona wamejaribu, lakini na wauliza watu wetu kwamba wakitokeza wapige kura hapa nyumbani, county mzima na Kenya mzima, ndiposa tupate. Mimi natarajia kwamba leo usiku lazima nitangazwe mshindi kwa gavana wa Kisii. Na nitawafanyia wananchi watukufu kazi ambayo wametuita sisi kuifanya. Ndio sababu nimekuja kupiga kura. Pia nimefanya kampeni ya kutosha, na niko na uhakika kwamba nitashinda kura hii. Na vile vile najua kwamba vile nimepiga kampeni, watu wetu watampigia Baba Raila Amolo Odinga kura kwa rais wa jamhuri wa tano wa jamhuri ya Kenya. Vile vile na viongozi wengine kama hapa kwetu
Mheshimiwa Mumaima kama seneta wangu, Donya Doris Toto kama women rep, na wale wote tuko chini yangu. Kwa hivyo naomba kwamba tukue na amani, tumalize exercise yale ambayo nimesikia kote kule ambapo watu wanajaribu kununua wapiga kura washaamua watapiga kura vilivyo. Kwa hivyo nauliza kwamba hata kama utanunuliwa utapewa pesa, wewe kula pesa, piga kura vile akili yako Speaking of maybe security, there's an incident in Obochori where one person was shot yesterday, and allegedly that he was trying to buy voting cards from area residents. Have you heard such case? I heard of the incident yesterday that there is one person who was shot, but the person who shot him is purportedly to have been bribing people. Therefore, when he was confronted what he did, and this gentleman, he pulled out a gun and shoot the guy who is now in the hospital. It's very unfortunate that I hope that the authorities around the issue of bribery, because we are told there are chiefs who are used, especially in Marani and the sub-county of Kitutu Church North, there is rampant buying of voters that when there was a confrontation between the two groups. Therefore, we ask that the person who must have shot that guy the police must arrest him and he be prosecuted in the court of law. That's what we're expecting. Have you raised the concern with security agents? Actually, when that person was shot, like the young man, I was the first one to be told, and I raised it with the county commander. Up to now, I don't know if he has been able to apprehend the guy who did the shooting. Yeah. Thank you so much and all the best. Asanteni na nyinyi mko na siku njema. Mheshimiwa pengine wale wengine wale wananchi watukufu pigeni kura. Mheshimiwa pengine okwanira abantu beli bali Gusii ase Gusii kende mbaro batara soke wake kura yabo nande baganyete pengine mheshimiwa ake kura yabo ingana yabo sibali ndizi TV n'abantu abaya dote banga abantu baminto. Sorry, I've lost my voice. That's why it's behaving the way it's behaving. Nataka niwaulize ntaidemba bore abantu baminto bonse asemole so wanje kwenu soka wake kura ya mwasokira nalitokoranga ki twensi ntuganeti echenche ganeri nande kogo soka inyoranga mugabana obonsimbarati. Amen. Mwakire kura akira omwaka Raila Amolo Odinga mne president yaito. Aboyi wakira senator yaito okoruku Momai Monyonka. Omoelio omongna Doris Donya Toto alafu naba bande mondi naba MCA monga aba MCA abaya tujokona barobegas. Kona kulo sekondari nande tyatutwara chikambeni chire no mulembe yani chikuro cyo mulembe abantu mbage twigora ari kumubwata ekera inkogora chikura asoko goro kuchikura ekera bamuraba bachiete kubabolia akanyora wako wakiroliri sasa ekinege nteke besana lakini itabosabanga ya serikali eteki kose ebe bwangu asoko bwato umuntu lyokote kolege ntoyigwetenga chichifu njire chigotumeka sana kogora chikura alia Kitutu Church North etoko basaba chief kolega asiye no ya serikali taliega asiya nima etena nkobande governor yaino koba kolera ande kirege kiri na promise mbiamono nyasaba sisena. Thank you. Mbiamono mugasomia nukora tuma ukuana gani aya naye kwa kwa mzina roho Before you leave, I know that they announced the results at Kisii School. Will you be there?
Yeah, I know it's in the morning, but we'll be there even overnight. So maybe you'll grant me an interview for that? That's good. Biamono sana kurwa se studio hiyo tikiroko banga ukwa na amana baralia ba ebitaseni au no murwaniri gwekero kyo governor kurwa se county ya Kisii omoske simba pola rati onyariko bagwaka ekura yae ase egetuo eke Nyakunguru ekyokere ase constituency ya Bobasi elindo kwene kyanganere onyariko bagagwikirana aikati ali anyariko bako yakwana ase chinga kichinge cyanyariko bachigo etaniga kwanere nga kerokende okonyorukwae nyoko batakana nyariko bako na ama bagagochia kerokende bali banyariko bakoba abagotwa kabanyariko bagwikirana ase egetuo kabanyariko bagwaka chikura na gyako iranyariko bagwikira chinga kibunechi onyariko bagakwanera igoro ya Obochori kerokende bonyariko bokogendera chinsemo nigo bono omorai oyo simba arate nyariko gagwaka ekura yae ase egetaseni gose ase getwekyo bakichukura kya Nyakunguru gekere ase ward ya Bas Church ime constituency ya Bobasi ase bono anyariko bagagosoka chidaika chinge cyanyariko achigweta katia mangana anyariko bako enekeria abona engineering anyariko bako basegeta kerokende badiri bataranyariko bagwesokia na kwenekia ngabanyariko bako enekia ngabanyariko bagwesokia na gwaka chikura cyabo banyariko bakomoreta umurai gosokomochora umurayo yaranyariko bakwenekia buna amagendero anyariko gagoska moto kerokende omwaki ebichana akurigera igari yo no mweshimiwa Paul Arati onyariko bagwaka ekura yae kurwase egetue ke Nyakunguru bono polling station onyariko bagagosoka senjeri ya benne onyariko bagokwana nabaliki bamangana agati abanyariko bagagotebanga bono nare nekene inga ase Obochori obo ngana chikoba umurai nabo yokwenekia nga banyariko ba oborai bwa abwasioku ase egetue ke omwancho morigari olio ngana baga uturigeria kurutubanya to batogoikaga igachikura nigo chire asensemo yo moroberio aboigo bali bakwenekia buna oborendi bwanyana kobokoba asenchire ya bene egetuo ke bangete buya kabisa kero yo migago ikaga iga onyana koba agago eso kitinga getego nindo cho yo mo bobwa bakichikura igating kachega igeri ndo nyara koba to kwana monere biore igeri yange kamera ligore live korwa asigeta seni kian dizi television na kigo igetega igwa kire kura yago ya na igetemo gaige mambye igetokera ge kwigoro anchi na nyakurobelera ini kwana neri gitato manyete ne TV more kabisa na litoko koigwa ya mbia mona soko ngalibaga ngate ambia mono yes ase ogoikaga iga korabona chikura chiganita gwakwa na inche nabo yo moria ase bali basoke gocha wake kura yana segeto kya Nyakunguru nabo igo na bando buno chega iga nabo bachire wake kura toroje ngaba gosona kwenda bagakana bangina igo bagosoka ritimeti gose ase chi machine chiri chikim skit chiri nchibwate obokongwe network gose mbya chikogendera chi machine chonsi pimbi ya bichire network ere vero okay yes na mochando te twanya konyora mbia mono tima nindo che baba nchugo chaga iga go chora to tevi na endo che tigatora kwana no mosbati yo moga yana rochire nyarako baga gwake kurarigirerie kamera gari to tena kire chikuraga iga ndo che ngambia chigendrete ndogendrete waka
igongo saba abantu baitu mwake chikura no mulembe tutwara mulembe asensi ito ya Kenya ayo na ro chenda saba baminto biamono sana abangati abali abakichikura sensemo bono giganto bate umu presiding officer bwegetweke tutekete nero tukwanera beratatu tukurigaria CTV gitore live onyara kobago tebia sangapi getwekinya robe koigurwa na kero kende mochando ndimo semanyara mo kwetera biamono muraria se libageri yasamaria danguru kweri cha musiria presiding officer ya Nyakunguru stream 1 igatuigurite getweke kinsa 12 iguro abantu bagaichura monogo batukansa kwaka bakabone kambagenda gucha ntwanya bakongo bonde bwensi no nechi kimskit chonsi mbu yachire ondete yotura niri gose kwende identification yasinyire bonse bikiro mundu wakire kura bunachi chagaiga na ndero chorigeria ali na ndero chira negenderete mbu yatogendete kende bali bande bale goteba ngakira to gutumia injira ya digital ibiara bito na bira twale obokongu kende kwanyero muchando kuno yo ntwanya ora kuchando kuno imeke lakini ntwa bali bagabanje bale siyo kabokake kere bati chambu kiro mundu nabuga tutayura ndero chingana ya mwangi kiro mundu wakire akiro kende liboli lyo mwele neligi Rore go sentwete ase bitu binde twanyoranga kero kendo mwaki kuriga manyete no ariga Nyakunguru ochoronyora go selisi ya te yogari ya mwanyore kesibune ke mwamori fago chia se polling station ngao ntwanyora yomo mungino yomunajicha ogwakira machine mataria ochichore kere twachi kumubeka se kimskit ya mu identifying atario atariga igagwakira machine mate to mwira ni ucho bia mono sana oyo nomo presiding officer korwa ase egetweke kyobwa kichikura bia mono sana tokenda ko batogo gotebia manginga gene tokobaga gwataka kuruchinsemo anena se county ya Kisii goro ya Obochori bonyare tokoba gendera kurigeri getaseni kya Ndizi television ngatwatiko gotebi gotokoretera amayinga gene tokobaga gwataka kuruchinsemo anene igoro yumoroberio oyo bwa Obochori twenda ngucha studio